Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video baksa Car Point Tech YouTube channel-ona. Ripengrang, an·ching sakantian main road ba highway-o traffic signboard-rangkode nika. Indiba na·a ma·siama ia traffic sign-rangni gimin? An·chingni India a·songoba ming 147 dingtang dingtang traffic sign-rang donga. Mitam, circle, triangle aro rectangular dingtang dingtang bimango donga. Ia signboard-ni dingtang dingtang bimangrangan an·chingna ramani bewalko mesoke on·a. Circle ba round ong·gipa signboard-de regulatory signs ong·a. Cautionary sign-de triangle shape-o ong·skagen. Aro rectangular sign-de informatory sign ong·skaa, jean blue color-ni sign ong·gen, uan kona noksik ge·bri donggipa. Regulatory sign uan compulsory sign ong·a, jekon niamko ja·rikna, niamko manina nangtela. Ia regulatory sign-ko ma·sijaode ba niamko manijaode traffic challanrangko gamaona soktelgen. Maina ia regulatory sign-de niamko ja·rikchina dongimin niam gitasan gariko chalaina nanggen ine beng·e champenge donani sign-sa ong·a. Jekai no entry, stop, no overtaking, one way, lane, wait, high speed, no parking aro dingtang dingtang. Uni gimin ia circle round ong·gipa signboard-ko nikode ma·sie ra·bo regulatory ba compulsory sign, champengani sign, niamko pena nangja ine ma·sie ra·bo. Cautionary signs. Iade triangle shape ong·a. Ian mikkangchini ramako an·chingna direction ka·e mesoksoenga. Jekai rama gongge gongdang daka, turning donga, dolong donga, ramao mande kam ka·gipa donga, mikkangchi skul donga, T intersection donga, aro dingtang dingtang dakgipa ramani bewalko mesoksoa. Uni gimin cautionary sign, triangle signboard-ko nikode mikkangchi ramani condition-ko mesoksoenga ine ma·sibo aro simsake gariko salangbo. Rectangular signboard ong·ode informatory sign ine ma·sibo. Informatory sign ian an·chingna facility-ko on·gipa ong·a. Jekai mikkangchi hotel, petrol pump, hospital, telephone, restaurant, airport, police station aro dingtang dingtang dakgiparangko mesoksoa. Aro ia informatory signboard-de blue color ong·gen. Ma·signokma da·ode ripengrang, traffic signboard-ara maini a·sel dingtang dingtang bimango tariachim ba signboard-ko on·achim. Video-ko namnika ong·ode na·simang like ka·bo, comments ka·bo aro share ka·atbo. Jemangan gital mande da·alsa angni video-ko nikchenga ba nichenga ong·ode channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo. Jedakode mikkangchi angni gital video upload ka·ato skanggipa notification na·simangona sokangna man·gen aro skanggipa na·simang angni video-ko niksona nisona man·gen. Iasan da·alni video-de, grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.